Helo, a chroeso i'r sesiwn Carlam Cymru hon. Fi yw Mr Alwyn Evans, a heddi ni'n mynd i fod yn ffocysu arno Mathemateg Ychwanegol Lefel 2 a'r testun Hafaliadau Cydamserol. Cofiwch bod llwyth o fideos i gael lan arno wefan Carlam Cymru ac e-sgol. Mae'r link fyna i chi. So Hafaliadau Cydamserol. Hyd yn hyn, chi wedi bod yn delio gyda hafaliadau cydamserol yn eich gwaith tygau chi, a bydden nhw fel arfer yn edrych rhywbeth tebyg i hyn. A pan fyddech chi'n datrys rhywun, byddai rhaid i chi dileu un o'r llythrennau fel bod chi'n gallu cael gwerth un yn nhw a wedyn darganfod y gwerth arall. Pan i ni'n delio gyda mathemateg ychwanegol, byddwch chi falle'n cael un o'r hafaliadau'n llinol, felly llinol yw rhain i gyd. Maen nhw'n llinellau syth, neu chi'n gallu defnyddio nhw i ddarlunio llinellau syth, a wedyn bydd un o'r hafaliadau eraill yn quadratic. A pan mae gyda ni un yn llinol ac un yn quadratic, mae'n ddefnyddiol defnyddio dull amnewid i'w datrys nhw. Felly, siwt i ni'n datrys hafaliadau cydamserol trwy amnewid? Camau pwysig fan hyn. Y cam cyntaf yw amnewid yr hafaliad llinol i mewn i'r un quadratic. So ni'n gallu defnyddio amnewid fel yna fel bod ni yn cael un hafaliad mawr. Aildrefnu a symleiddio fe. Gan amlaf bydd e yn hafaliad quadratic, so bydd angen i ni aildrefnu fe fel bod e'n hafaliad 0. A wedyn y cam olaf yw datrys yr hafaliad mwyn cael gwerthoedd ni. Pethau bwysig i gofio fan hyn wedyn, mwyn datrys hafaliad quadratic, mae rhaid i ni cael yr hafaliad yn hafal i 0. Fel yna, i chi'n datrys hafaliad quadratic yw rhoi yn hafal i 0. Byddwn ni wedyn, ar ôl rhoi yn hafal i 0, byddwch chi'n gallu ffactorio fe os yn bosib, fel bod gyda chi 2 cromfach a mae yn hafal i 0. A wedyn byddwch chi darganfod un o'n nhw trwy neud naill ai neu. A wedyn, datrys yr hafaliad i cael gwerthoedd arall ni. Dewch i ni edrych yno enghraifft fan hyn. Datryswch yr hafaliadau cydamserol canlynol. Felly mae 2 hafaliad yn ei defnyddiwch ddeill algebraidd a rhowch eich atebion yn gywir i dailedegol. Peth bwysig gyda ni sylw ato fan hyn yw'r ffaith bod e yn gweud dailedegol. Felly, os byddech chi yn goffod ffactorio hwn, yn amlwg mae e'n mynd i fod yn anodd i ffactorio os bod chi'n goffod cael datrysiadau sydd i dailedegol. Felly mae cliw fyna bydd angen i chi ddefnyddio yr fformula gwadratig. Felly yn fan hyn mae gyda ni un hafaliad gwadratig, hwnna yw'r un cyntaf sydd yn felyn dy fi fyna, a wedyn mae gyda ni un llinol fan hyn. A mae'r ddau na wedi cael ei rhoi ar ffurf y yn hafal i. Felly beth allwn ni wneud fan hyn yw, gan bod y ddau ar y ffurf yna, allwn ni, os galwai hwn yn 1 a hwn yn 2, allwn ni rhoi y ddau na'n hafal i'w gilydd, achos mae gyda ni y yn hafal i, y yn hafal i. Felly mae y yn hafal i y, felly allwn ni rhoi 1 yn hafal i 2. Felly fi'n mynd i ysgrifennu yr hafaliad cyntaf lawr. Felly 5x wedi sgwario, adio 6x, tynnu 7. A mae hwnna yn mynd i fod yn hafal i 2x, adio 3. Felly fi wedi rhoi 1 yn hafal i 2. Felly hwnna yw'n amnewid ni. A beth i'n neud nawr yw aildrefnu hwnna fel bod yn hafal i 0, gan bod yn hafaliad gwadratig. Felly, beth i fi'n mynd i wneud yw tynnu 2x o'r ddwy ochr ac tynnu 3 o'r ddwy ochr. Felly, bydd gyda fi 5x wedi sgwario, adio 6x, tynnu 2x, tynnu 7, tynnu 3, a mae nawr yn mynd i fod yn hafal i 0. Fi'n mynd i casglu termau ar y symleiddio, felly 5x wedi sgwario, adio 4x, minus 10 yn hafal i 0. Felly nawr bod ni wedi cyrraedd y pwynt na, beth byddwn ni fel arfer yn wneud yw ceisio ffactorio fe, ond fan hyn, achos bod nhw wedi gweud a rhowch eich atebion yn gywir i dailedegol,
ni'n amlwg yn gwybod byddwn ni ddim yn gallu ffactorio hwnna, felly beth sydd angen i fi ddefnyddio yw fformwla gwadratig. Felly pan ni'n defnyddio fformwla gwadratig, mae angen gwerthoedd ar gyfer a, b ac ec arno ni. A yn fan hyn yw y 5, ein b ni yw 4, a wedyn ein c ni yw y -10. Felly rheina yw a, b ac ec. Ni nawr angen y fformwla quadratig, felly cofiwch bod y fformwla quadratig yn cael ei rhoi gan x yn hafel i minus b, adio neu tynnu, ail isradd, b wedi sgwario tynnu 4 a c, hwnna mewn cronfachau, dros 2a. Felly hwnna yw'n fformwla quadratig. Dyn nhw ddim yn rhoi hwnna i ni yn yr aroliad Mathemateg ychwanegol. Fi nawr yn mynd i amnewid gwerthoedd mewn, felly x yn hafel i, felly minus 4, adio neu tynnu, ail isradd, felly b wedi sgwario yw 4 wedi sgwario, tynnu 4, lluosi gyda 5, lluosi gyda c sef -10, a i ni'n rhannu hwnna gyda 2a. Fi'n mynd i symleiddio hwnna bach i wneud e'n daclicsach. Os newn ni weithio mas beth sydd yn y cronfach yna fyna. Defnyddio cyfrifiannau, ni'n cael ail isradd 216. Rhannu gyda 2 lluosi gyda 5, 10. Felly hwnna yw'n beth sydd angen i ni roi mewn i cyfrifiannau. Cofiwch gyda defnyddio fformwla quadratig, ni angen 2 ateb, felly mae'r adio neu tynnu na yn mynd i roi y swm. Felly ni'n gwneud un swm adio ac un swm tynnu. Felly'r swm adio gynta, x yn hafel i minus 4, adio ail isradd 216, rhannu gyda 10, rhoi hwnna mewn i cyfrifiannau ac ni'n cael ateb o 1.69669. Mae'n garo ymlaen, felly i 2 ledegol, byddwn ni'n talgrynu i 1.07. A wedyn y swm tynnu, x yn hafel i minus 4, tynnu ail isradd 216, rhannu gyda 10, mae x yn mynd i ddod yn mas yn minus 1.8696, felly minus 1.87. Minus 1.87. Okay? A mae'r ddau na i 2 ledegol, fel mae'r cwestiwn wedi gofyn. Felly mae gyda ni ein gwerthodd ni nawr ar gyfer x. Mae dyn ni 1.07 ac minus 1.87. Felly mae hwnna, fi'n wedi cael gwerthoedd ar gyfer x fi. Cofiwch beth sy'n angen i ni wneud nawr yw darganfod gwerthoedd y ni. Sut i fi wneud na? Fi am amnewid y gwerthoedd x i mewn i... Reit, mae lan i chi pwy'n chi'n amnewid e mewn i. Gallwn ni amnewid e mewn i y gromlin, fan hyn, so yr un quadratig, neu'r un llinol. Bydden ni yn defnyddio yr un llinol, achos mae llai o waith gyda ni i wneud. Felly, i fi mynd i amnewid hwnna mewn i rhif 2. Felly, pan mae x gyda ni yn 1.07, mae y yn mynd i fod yn, felly, beth oedd y ni o 2x adio 3, felly 2 lluosi gyda 1.07, adio 3, llwch chi ddefnyddio cyfrifiannau i wneud hwnna. Ni'n cael mas 5.14 i 2 ledegol, a wedyn pan oedd x yn hafal i minus 1.86,
I ni'n cael mas y yn hafal i 2, lluosi gyda minus 1.86, adio 3. Y yn hafal i minus dim pwynt 7, 4. Felly rheina yw ein gwerthoedd ni. Mae dyn ni 1 yn fyna, a wedyn datrysiad arall yn fyna. Felly am newid y mewn a wedyn datrys e. Yn fyna oedd rhaid i ni defnyddio y fformwla gwadratig. Enghraifft arall nawr, datryswch yr hafaliadau cydamserol hyn. Felly yn fan hyn, beth falle chi'n sylwi sy'n wahanol i'r un o dan ni cynni yw, dyn ni ddim yn cael y yn hafal i, mae popeth really wedi cymysgu. Felly yn fan hyn, beth i fi yn mynd i wneud yw, gan bod gyda ni un quadratic fan hyn, a fi ddim yn gallu rhoi dim un o'r termau yna ar ben ei hunain, heb cyflwyno ffracsiynau, be fi am wneud yw aildrefnu yr un hyn, fel bod fi'n cael y yn hafal i 13 a i fi'n mynd i dynnu 2x o'r ddwy ochr. Felly fi wedi cael y yn hafal i 13 tynnu 2x. Reit. Fi am alw hwnna nawr yn 1, a'n fi'n mynd i alw hwn yn 2. Beth i fi wneud i gorfod datrys hwn yw, fi yn mynd i amnewid y hyfaliad cyntaf yna i mewn i hyfaliad quadratic 2. Felly, reit. Hyfaliad 2 yw x wedi sgwario adio x y tynnu 30 yn hafal i 0. A cofiwch beth oedd y fe, oedd y yn 13 tynnu 2x. Felly be fi'n mynd i wneud nawr yw rhoi hwn mewn yn lle hwnna. Felly x wedi sgwario, adio x, lluosi gyda 13 tynnu 2x. Cau cronfach, minus 30 yn hafal i 0. Fi am ehangu cronfach yna, x wedi sgwario, adio 13x tynnu 2, x wedi sgwario, tynnu 30 yn hafal i 0. Casglu termau a symleiddio. Felly x wedi sgwario tynnu 2x yw minus x wedi sgwario, adio 13x tynnu 30. Reit, yn fan hyn, mae gyda ni y term x wedi sgwario yn negatif, felly fi'n mynd i lluosi gyda minus 1 i gael wneud hwnna'n bositif, felly bydd hwn yn mynd yn negatif a bydd hwn wedi mynd nôl yn bositif. Reit, mae gyda ni nawr hafaliad quadratic sydd yn hafal i 0. Felly cofiwch, os ych chi yn moyn datrys hwnna, byddwn ni'n trial ffactorio. Gallech chi ddefnyddio y fformwla quadratic, ond yn fan hyn, mae'n falle bod e'n amlwg i rai o chi bod e'n gallu cael i ffactorio. Felly, ni'n gorfod meddwl, felly byddwn ni'n rhoi mewn i cronfachau dwbl. Be sydd yn lluosi i roi x wedi sgwario? Wel, ni'n goffod cael x a x. Be sydd yn lluosi i wneud 30? Felly, newch list os ych chi moyn. 1 lluosi gyda 30, 2 lluosi gyda 15, 3 lluosi gyda 10, 5 lluosi gyda 6. Pa'n o'r rheina sydd yn gallu creu 13, neu minus 13, 3 a 10. Felly 10 a 3. Fel ych chi'n creu y plus 30 a negatif 13, ni angen tynnu'r ddau ohonyn nhw. Fel bod y hafaliad quadratic na'n hafal i 0, mae x tynnu 10 yn goffod bod yn 0, neu x tynnu 3 yn goffod bod yn 0. Felly, os i fi'n datrys hynna, mae x yn hafal i 10 a mae x yn hafal i 3. Felly, dyma'n gwerthoedd ni ar gyfer x. Be sy'n angen wneud nawr yw amnewid rhain mewn i cael y. Felly, amnewid gwerthoedd x i mewn i pa'n ni moyn defnyddio 1 neu 2, fi'n mynd i defnyddio 1, achos bod e'n un llinol. Felly pan mae x ni yn 10, mae y yn hafal i 13 tynnu
2 lluosi gyda 10, felly 13. Tynnu 20 yw -7. A pan mae yn hafal i... pan mae x, yn hafal i 3, mae yn hafal i 13 tynnu 2 lluosi gyda 3, sef 13 tynnu 6, sef 7. Felly dyna ni ein gwerthoedd ni yn fyna. Felly chi'n cael par o datrysiadau, a beth yw rhain mewn gwirionedd yw pwyntiau croestori cromlin a llinell, ond byddwn ni'n edrych yn fanylach arno hwnna yn y fideo nesaf. Reit, rhowch chi gynnig arno yr hafaliadau cydamserol hyn. Gwasgwch pause, rhowch gynnig arno fe, a fe na fi wedyn mynd trwy'r atebion. Felly yn fan hyn, mae yna 2 ffordd gallech chi wedi dechrau bant. Gallech chi wedi amnewid hwn yn syth i mewn i fyna, neu gallech chi fod wedi aildrefnu hwn i fod yn 4 tynnu 2x a wedyn rhoi y 2 yn hafal i'w gilydd. Felly os byddech chi wedi defnyddio'r dull hyn, byddech chi'n cael x wedi sgwario adio x yn hafal i 4 tynnu 2x. Os fyddech chi wedi defnyddio y dull arall, byddech chi wedi cael 2x adio x wedi sgwario adio x yn hafal i 4. Os newn ni aildrefnu'r un cyntaf mas gyda ni fan hyn, wrth dynnu 4 adio 2x i'r ddwy ochr, gewn ni x wedi sgwario adio x adio 2x tynnu 4 yn hafal i 0. A symleiddio hwnna, ni'n cael x wedi sgwario adio 3x tynnu 4 yn hafal i 0. Yr un ffordd gyda yr un hyn. Os ni'n aildrefnu fe, ni'n cael x wedi sgwario tynnu 4 o'r ddwy ochr. Ni'n cael x wedi sgwario adio 3x tynnu 4 yn hafal i 0. Felly, dim ots pwy ffordd ych chi'n defnyddio, gewch chi'r un ateb. Reit, nawr bod ni wedi cyrraedd fan hyn, mae yn hafal i 0 gyda ni. Ni nawr yn gorfod datrys hwnna trwy ffactorio. Felly, 2 cronfach. Be sydd yn lluosi i roi negatif 4 ac yn gallu creu y 3? Wel, ni'n gorfod defnyddio, bydd xx fan hyn, ni'n neud x wedi sgwario, 4 a 1. Sut ych chi'n creu adio 3? Adio 4, tynnu 1. Okay, felly mae hwnna'n hafal i 0. Felly mwyn bod un o'r rheina yn hafal i 0, mae x adio 4 yn hafal i 0, neu mae x tynnu 1 yn hafal i 0. Datrys rheina, x yn hafal i -4, x yn hafal i 1. Felly dyma'n 2 datrysiad ni ar gyfer x. Ni nawr yn mynd i amnewid rheina i mewn i un o'r cromluniau ni. Felly amnewid. Fe newn ni amnewid fi'n credu mewn i 2, achos bod e'n llinol. Felly pan mae x yn 1, mae yn 4 tynnu 2 lluosi gyda 1. 4 tynnu 2 yw 2. A pan mae x ni yn -4, mae yn 4 tynnu 2 lluosi gyda -4 yn hafal i 4 adio 8, 12. Felly datrysiadau ni, x yn hafal i 1, yn hafal i 2, a x yn hafal i -4, yn hafal i 12. Felly na'n 2 bwynt croesdoriad ni, ond byddwn ni'n edrych yn fanylach arno rheina yn y fideo nesaf. Felly dyna ni o'r fideo hyn. Gobeithio bod yn help fawr i chi i ddatrys hafaliadau cydamserol. Cofiwch bod yna lwyth o fideos lan ar wefan Carlam Cymru. Okay, os dilynwch chi
y linc na'n fyna. Okay? Mae yna llwyth o adnoddau adolygu ar gyfer tygau ac ar gyfer y mathemateg ychwanegol lefel 2. Cofiwch fyd dilyn Carlam Cymru ac e-sgol trwy'r cyfryngau sydd ar y gwylod yn fan hyn. A diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Diolch, tara.